My name نسمين صبحة، بإشراف الأستاذ جاسم بدران. بحب أهدي مشروعي لفلسطين، بحب أهدي مشروعي لجامعتي فلسطين التقنية، لأهلي، لوالدي العزيز ولوالدتي، لجامعتي، لأصدقائي، لإخوتي. بحب أهدي لأساتذتي. This is the second the order the differential equation 1 minus x تربيع في y double prime minus 2x y prime plus n n plus 1 y equals 0. The conditions n n greater than 0, absolute value x less than 1. We is known Legendre equation. The general solutions to this equation give as a functions of two Legendre function. ال Legendre الأول P n لل x plus Q، ال Legendre الثاني Q n لل x. ال solution ل y ل this equation, second order this equation differential equation, y equals a في P n لل x plus P Q n لل x. ال conditions ال absolute value لل x is greater than is less than 1, where P n لل x اللي هو ال Legendre equation عندنا في this form, about this form combination بهاي الصيغة. This is a Legendre functions of the first kind and this is a Legendre functions of the second kind. Legendre associated differential equation, Legendre associated differential equation is given as ناخذ هاي بهاي الصيغة، هاي صيغة ال Legendre associated differential equation. بحكي لنا إذا كانت بالصيغة الماضية فرج هين، بحكي لنا هين إحنا الصيغة الأولى إنه كانت هين هاي مش موجودة. وإمتى وكيف حصلنا عليها؟ ولما عوضنا m equal 0. If we set m equal 0, this equation is differential equations the reduces of the two Legendre equation. The general solutions to Legendre associated equations is given as this. لما كان عندنا ال order two orders n و m في ال differential equation، ال solution بيكون على هاي الصيغة y equal a في P n over m الكل x minus b في q n over m الكل x، بحيث انه m and b is constant, where P n m of ل x and q n m ل x is are called associated Legendre's functions of the first and second kind, gives as this combination or this form. هاي صيغة ال Q ال P n لل P n لل m، P n m لل x and Q n لل m m لل x. لما نحكي عن Legendre equation and solution، بدنا نشوف solution لل differential second order differential equation اللي حكينا احنا في ال في ال في ال pre في ال previous، حكينا انه ال y solution هو هاي الصيغه. لما نعوض بدنا نشوف the first several Legendre polynomials are listed below. هاي القيم حصلنا عليها لما عوضنا قيم n، when n equal 0، when n equal 1، when n equal 2، when n equal 3. هاي تكون قيم ال Legendre polynomial ل P n ال x. Can be used obtain the higher orders polynomials in all case. P n اللي عندنا هنا special case when x equal 1، P n لل x when x equal 1 equal 1، P n لل minus 1 when x equal minus 1 equal minus 1 قوة n. هاي حصلنا على القيم لما عوضنا في القيم الرئيسية لل Legendre polynomial. A second and linearly independent solutions of the Legendre equations for n positive, n equal positive integer، هي عدد يعني هي ال order هي من 0 1 2 الى ال infinity، called Legendre's functions of the second kind and are defined by. بحكي لنا هي صيغه Q n لل x، Q n لل x equal 1 over 2 P n لل x ln 1 plus x over 1 minus x. الرمز الثاني، الصيغه الثانيه إلها اللي بنرمز لها بالرمز W n minus 1 لل x، where W n minus 1 لل x summation من m equal 1 ل n 1 over m P m minus 1 لل x and P n minus m لل x، and m و n are integer. The first few polynomials are listed below. لما نحصل هاي القيم هي حصلنا عليها لما عوضنا when n equal في q n لل x، لما عوضنا n equal 0 and n equal 1، there is الحل، القيم اللي حصلنا عليها 1 over 2 ln 1 minus x على 1 minus x. And when n equal 1، لما عوضنا في Q n لل x قيمة n تساوي 1، هي P 1 لل x في Q n Q no Q 0 لل x minus 1 أو Q naught. P 1 لل x بنحصل عليها من القيمة الأولى أو من الاقتران ال Legendre polynomials ل P n لل x when لما بنعوض n equal 1. Q2 لل x equal P2 لل x and Q0 لل x minus 3 over 2 على x في x. Nermos relations, Nermos relations involving the Legendre functions can be derived by mean of complex variables theory. بحكينا في نظرية المتغيرات المعقدة، حصلنا على صيغة جديدة لل Legendre polynomial ل Q n لل x بهذا الشكل، اللي هي ال integral from 0 to infinity ل x plus الجذر ل x تربيع minus 1 في coshine theta قوة minus n minus 1 d theta، ال condition اللي هو ال absolute value لل x اكبر من 1. حصلنا لما عوضنا في هاي القيمة، حصلنا هاي special value Q ل 2 n لل zero when x equals 0 equals 0، q ل n لل 1 equal infinity، and q ل 2 n ل plus 1 لل 0 equal minus 1 في قوة n plus 1، 1، 2، 3، 4 لحد 2 n over 1. يعني هين الأعداد الموجبة، هنا على الأعداد الفردية لحد ما العدد ال order اللي أخذناه. ناخذ example differential equation about second order differential equation ونشوف الحل عليها على ال Legendre polynomial. 1 minus x تربيع y double prime minus 2 x y prime plus 6 y equal 0. Solution this 6 equal n في n plus 1، إذا n equal 2. القاعدة Legendre polynomial or solution لل second differential equation y equal a p ال n لل x plus p في q n لل x. احنا بناخذ solution بشكل عام. لما عوضنا في q، لما احنا عندنا قيمة n 2، اذا q 2 لل x or q 2 لل x بهاي الصيغة بهذا الشكل طلع عندنا لما عوضنا من الاقتران اللي حصلنا عليه من ال Legendre polynomial اللي اخذناه، and p n لل x بهاي الصورة. اذا قيمة y هي a في p 2 لل x اللي هي بهاي هذا الاقتران، and plus p في q 2 لل x بهاي الصيغة minus 3 over 2 على x. a و b is constant، بنوجدها من خلال الشروط ال condition. اها شوي ضل هاي الفكرة. Orthogonality of Legendre polynomials. The Legendre polynomial p m لل x and p n لل x، لما ناخذ two Legendre polynomial p m عند ال order m وعند ال order n، ترتيب m و n، are said to orthogonality in this interval. ال condition او شرط لنا انه x تكون اكبر من minus 1 واقل من 1. بحكي لنا اذا اخذنا ال integral على ال interval لل minus 1 and 1 ب لا two Legendre polynomial p m لل x and p n لل x، بده يكون ال integral equal 0. وين الشرط ال condition انه m not equal n، غير متساويات m و n. And as a result we have this: when m equal n، p n لل x، ال integral ل p n لل x الكل over 2 او تربيع. Orthogonality series of Legendre polynomial. بحكي لنا any function f x which is finite and single valued in the interval، معرف على الفترة x، أي function بالشرط إنه يكون finite and single valued على ال interval x بين سالب 1 و1، and which has a finite numbers or discontinuous within this intervals can be expressed as a series of Legendre polynomial. بحكي لنا الاقتران f ال x بنقدر إن نحوله ل series بال Legendre polynomial ل p n لل x، اذا كان عندنا بانه finite و single value على الفتره، بشرط تكون الفترة من سالب 1 الى 1. Multiplying both sides by p m لل x d ال x and، لو ضربنا الاقتران في p m لل x، الطرفين في p m لل x d ال x and integrating with respect to x، واخذنا لهم التكامل بنفس الفترة x بين سالب 1 و1، بده يكون عندنا بهذا الشكل انه f ال x في p m لل x التكامل لهم عند d ال x يساوي السميشن من n equal 0 للما لا نهاية ل a ال n، التكامل سالب 1 ل 1 p m لل x and p n لل x d ال x. Pm ال x and Pn ال x are Legendre polynomial، Pm ال x are Legendre polynomial if ال x are functions about in some condition. By means of the orthogonality property of the Legendre polynomials, we can write Ln some value Ln equal 2n plus 1 على 2 تكامل سالب 1 إلى 1 f ال x Pn ال x d ال x n some من 0 إلى ال infinity. بحكي لنا إذا كان P ال n is even function، و P ال n بيكون is even function if x equal if عند x if n is even، and odd functions if n is odd. بحكي لنا it follows that if f ال x is an even functions of x, the coefficient Ln will vanish when n is odd. يعني if Ln بتلاشى لما نعوض قيمة n في ال Legendre polynomial is odd. Whereas if f x is an odd functions of x, the coefficient Ln will vanish when n is even. بهاي الصيغة بكون عندنا Ln، وبهاي الصيغة بكون عندنا an هن when n is even، n is odd. ال example expanding these functions in the Legendre series اللي بنحلها على ال orthogonality. يعطيك العافية.